Apa dia? Asahul masyhur minha annahu in nazala bil muslimina nazilatun qonatun. Kaul yang asah, yang masyhur daripada tiga kaul, kan tiga kaul. Ya, kaul yang tiga ini yang termasyhur, yang terbaik, yang terkuat kaulnya itu apa? Kalau turun di kalangan umat Islam musibah nazilah qonatu. Seluruh sholat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, kunut semuanya. Jumat pada kunut nazilah. Sekarang orang pada takut kunut nazilah. Iya, karena dianggap kunut nazilah itu memang ada menyangkut masalah politik. Padahal nggak nyangkut masalah politik. Ini musibah. Kita kunut lah. Dan kalau kita kunut itu sudah kita ngedoakan. Yang ini berarti kita nyumpahin yang apa? Yang berbuat kan begitu. Ya, makanya kita dicerang deh tuh kalau kita kunut. Hah? Padahal kunut nggak begitu kunut maksudnya. Kita ini musibah. Kita minta kepada Allah supaya jangan terjadi lagi nya, betul. Hanya segitu kita. Musibah yang sudah terjadi itu nggak bisa dibantah, udah nggak bisa diangkat, udah terjadi. Hanya kita mohon kepada Allah jangan satu kali lagi kena musibah begini lagi. Saja kita. Wa illa fala. Kalau tidak ada nazilah, tidak ada musibah, fala maka tidak. Ini untuk sholat. Yang lima apa itu? Kiai Haji Nur Ali, Singa Kerawang Bekasi, sebagai julukannya Hizbullah pasukannya, berjuang tanpa pamrih.